Túrińe sen. Túr-túriń prikol. Tıǵıl. Túriń qorqınısh shıǵıp ketti. Level 1. McJunkin. Bóle. Short. Short. Ебана барот. Aw. Á, ne bar, ne joq? O! Globus. Ay, ne qıldıń meni? Бля. Oy, бля, sınıp ketti. Oy, oy. Qayaqta telejka? Mında tur ǵo. Má, 10 400 sum. A, 400 mıń dollar. Qar jawıp atır mıyaqta, ey. Atik mırza. Awqat, telejkanı ákel ana. Oybay. Gaz ballon. Telejka qanday? Endi. Alıp kelse, mınadan qash. Há. Onı kóterilmeydi. 8000 ǵoy, qayaqta ol 10 000? Ol tiyip qaldı nege, jazadan aqshası azayıp qaldı. Taǵı ne bar? Ha, túsip qalajaq házir. Kim? Stakan bar eken. 1000 somlıq. 1000 somǵa stakan. 1000 dollar degen. Qayda kettińiz, ey? Mama! Kálla bar mıyaqta. Sen qayaqtasań? Bir náhán bas. Gnom bar. Men betke? Bar. Tupik ǵo. Mına ne, gnomlar jabısa aldı. Urlap atır ǵoy aqshanı. Ey, mına zatlardıń bárin ne ǵoy, quwıp jiberse ananı. Aw! Adam kiyatır. Ay, júgire almay qaldım. Atań uslap aldı ǵoy meni. Aw, meni hám uslap aldı. Bolmaydı. Bolmaydı ǵoy, qalay júgire almay qalsań, energiya tawsılıp qaladı. O? Anaw basqasha qoy. Level 1 deydi. Swift broom. Swift broom deydi. Túrińe sen. Túr-túriń prikol. Acaba. Ne qıl deydi, mınaw qaytarshı. Ya qal. Nerege kettik? O ne, qıysıq júre me постоянно? Aytıp. Aydap bilmeyseń de ózi. E, qolına ne qoysam júredi. E. Qarama, ne qarap tursań? Qarap turǵan nerse. Qoyayınshı, 500 som. Yop, degdik. Kel mıyaqta. Miymanxana bar eken. Miymanxanada ishpiz ǵoy ózi. Sonnan 500 dollar. Atek, ne zat tawdım ke? 10 mıńlıq. Házir. Qayaqtasań? Haw, haw. Hár tiygen sayın nesi ketip atır da bunıń, ya? Sol kóteriw kerek. Kóterilmey atır ǵoy endi. Ey. Ey. Kótersin, joldı kórmey qalıp atırman da men. Telejka qáne? Kóter! Mishkim domalaǵın aylandır. Kóter. Aylandırıppan ǵoy. Tús ústinen. Ústine minip kettim ba? Ey, tart. Ey. Aw. Hop. Aw. Kóter. Ey, endi tart. Tart, tart, tart. Domalaǵın aylandır. Ózińe qaray. Ey, ey. Bir arttan kishkentay balam bolıp shıqtı ma? Aydıp. Kútip turmasın. Biz endi jańa bir zat tawıw kerek te, uslap uratın, men ishinde kishkentay zatım bar jańa. Jasıl. Hop! Yo-moyo. Qarama. Yo, yo, yo. Oqıp kettiń ǵoy, ey. Kóter. Bilmem, qaytıp qaldıń. Kózine qarap qoymaydı eken, Atabek. Kózine qarap edim, ekran qap-qara bolıp qaldı mende. Túkpes, á? Случайно. Qaya jerlenip ketti. Adam bar aldında. Yo, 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 ja, júripti. Qarama, qarama, qarama. Mınań ishine kirip kettim, shkafqa kirip kettim. Ya, mınaw basqa, Atabek. Basqa ol. Assalawma áleykum. Mına kim qayta-qayta zvondap turǵanın qoyıp tur, jazıp kóreyinshi. Reklama. Tek anaw sen betke ketti anaw. Teń. Bir bópe jılap atır. Oybay. E? Sen qorqıp kettim ǵoy. Aw, e? Murnıń tartqanı. Qorqıp qaldım. Sen kállańdı alıp keleyin, e? Ana qızıl jandı. Boldı, extraction. Ne alıwım kerek? Sen alıp keteyin. Men óldim. Tap tursań kórsetpey me? Ol biziń bas ne qılasań? Kloun. Jorańıń basın ákel dedi ǵoy, kóteriw ushın. Qaqtan keldim. Qaqtan ǵoy. Run. Ya, oń jaqta ótip kettiń-aw. E, torǵa aparasań ba? Mine. O. E, usı jerge ákep, onda kóterip ala bereseń ǵoy, ya, ólip qalsa. Boldı ǵoy. Qanday Madina? Áne, kettik. Áne. Mına zat. Mına zat. Hoppa. E, awa, awa, Atabek kúsheygen, qara. Júgirip kór sen. Mında ǵoy. Baǵanaǵa qaraǵanda. Mında ǵoy stamina, mınaw emes pa? Awa, eni bas deydi. A, eni basat ekenseń, al. Men ekewin aldım, sen hám ekewin al. 60 boldı. Boldı. Baǵanaǵa qaraǵanda kúsheygen dey me? 40-tıń ózinde jańa. Mine, plyus 26 otırıptı, 100-den. Janım bar men. Jasıl seniki neshe? Joqarıda jasıl, stamina joqarısında. 100, 100. Almas. 100-den 100 ba? Awa. Meniki 26 da sol. 26 da 100 otır. Aw, onda janıń az ǵoy seniń. Má, bitta jan bereyin. Onda aylap ketti ózine ózi. Aw, tasta boldı. Ya, zattıń ózi aylandıradı eken ǵoy. Awa, awa. Qay, moynıń tut, jan bereyin, Atabek. Aylan. Sorıp ketti. Aylan artıń. Arttan beri júre. 56 boldı. 70 kim boladı? Yoq, jáne bir ber, teń bolamız. Jáne bir ber dep, piyde shırtań sen deyshi. Ё-моё, mınaw qap-qarańǵı edi ǵoy, ne bile. Oy! Oy, ё-моё, shorshıp kettim ǵoy. Adam júripti qolında mıltıǵı menen. Qash, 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 qash. Esik jap. Ne qılıp tursań? Tıǵıl. Túriń qorqınıshlı bolıp ketti. Mınaw ne, kózi kórmeydi, atayıbınan qara.